Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. C'était un long trajet vers la côte. J'avais un bon livre et mon sac à dos J'aime beaucoup voyager seul Mon rêve est de visiter le Japon Je souhaite vraiment parler japonais Ma langue maternelle est le français Le français est beau mais différent Un homme s'est assis en face de moi il avait un petit sac à dos rouge. Il a sorti un livre de son sac. Le livre avait des lettres étranges. Je savais que c'était du japonais. Mon cœur a battu plus fort. Je voulais lui parler, mais comment J'ai souri timidement. L'homme m'a rendu mon sourire. J'ai dit "Bonjour" en français. Il a répondu "Bonjour" avec un accent. C'était un bon début pour la conversation. J'ai osé dire "Konnichiwa". Son visage s'est illuminé. Il a dit quelque chose en japonais. Je n'ai rien compris, bien sûr. Il a parlé vite et avec des gestes. Je me suis sentie un peu perdue. Comment expliquer ma situation J'ai eu une idée soudaine et géniale. J'ai pris mon téléphone de ma poche. J'ai ouvert une application de traduction. J'ai tapé, je ne parle pas japonais. Le téléphone a montré des caractères japonais. J'ai montré l'écran à l'homme. Il a lu et il a ri joyeusement. C'était un rire chaleureux et gentil. Puis, il a pris son propre téléphone. Il a aussi tapé quelque chose rapidement. Il a montré l'écran à moi. J'ai lu, moi aussi, j'apprends. J'étais surprise et très contente. Nous avons partagé un grand sourire. Nous avons parlé avec l'application Il était japonais et il apprenait le français Nous avons échangé nos numéros C'était le début d'une nouvelle amitié linguistique Aujourd'hui je voyageais en train C'était un long trajet vers la côte. Це була довга поїздка до узбережжя. J'avais un bon livre et mon sac à dos. Я мала гарну книгу та мій рюкзак. J'aime beaucoup voyager seul. Я дуже люблю подорожувати сама. Mon rêve est de visiter le Japon. Моя мрія відвідати Японію.

Il avait un petit sac à dos rouge. Він мав маленький червоний рюкзак. Il a sorti un livre de son sac. Він витягнув книгу зі своєї сумки. Le livre avait des lettres Книга мала дивні літери. Je savais que du japonais. Я знала, що це була японська.

Я сказала привіт. En français. Французькою. Il a répondu «Bonjour» avec un accent. Він відповів привіт з акцентом. C'était un bon début pour la conversation. Це був гарний початок для розмови. Je osais dire «Konnichiwa». Я наважилася сказати конічіва. Son visage s'est illuminé. Il a dit quelque chose en japonais. Il a dit quelque chose en Je n'ai rien compris. Bien sûr. Je n'ai rien compris. Bien sûr. Il a parlé vite et avec des gestes. Il a parlé vite et avec des gestes. Je me suis senti un peu perdu. Я відчувала себе трохи розгубленою. Comment expliquer ma situation? Як пояснити мою ситуацію? J'ai eu une idée soudaine et géniale. Я Я мала раптову і геніальну ідею. J'ai pris mon téléphone de ma poche. Я дістала свій телефон з genial.

Я показала екран чоловікові. Il il a a lu et et ri joyeusement. Він прочитав і і радісно засміявся. C'était un rire chaleureux et gentil. Це був теплий і добрий сміх. Puis, il a pris son propre téléphone. Потім він взяв свій власний телефон. Il a aussi tapé quelque chose rapidement. Він також швидко щось набрав. Il a montré a moi. Він показав екран мені. Lu. Moi aussi. Я прочитала, я також вчусь. Surprise et très я була здивована і дуже задоволена. Nous avons partagé un grand sourire. Ми поділилися великою посмішкою. Nous avons parlé avec l'application. Ми розмовляли за допомогою додатку. Il était japonais et il apprenait le français. Він був японцем і він вивчав французьку. Nous avons échangé nos numéros. Ми обмінялися нашими номерами. C'était le début d'une nouvelle. Aujourd'hui, je voyageais en train. C'était un long trajet vers la côte. J'avais un bon livre et mon sac à dos. J'aime beaucoup voyager seul. Mon rêve est de visiter le Japon. Je souhaite vraiment parler japonais. Ma langue maternelle est le français. Le français est beau, mais différent. Un homme s'est assis en face de moi. Il avait un petit sac à dos rouge. Il a sorti un livre de son sac. Le livre avait des lettres étranges. Je savais que c'était du japonais Mon cœur a battu plus fort Je voulais lui parler, mais comment J'ai souri timidement L'homme m'a rendu mon sourire J'ai dit Bonjour en français Il a répondu. Bonjour avec un accent. C'était un bon début pour la conversation. J'ai osé dire Konichiwa. Son visage s'est illuminé. Il a dit quelque chose en japonais. Je n'ai rien compris, bien sûr. Il a parlé vite et avec des gestes. Je me suis senti un peu perdu. Comment expliquer ma situation? J'ai eu une idée soudaine et géniale. J'ai pris mon téléphone de ma poche. J'ai ouvert une application de traduction. J'ai tapé, je ne parle pas japonais. Le téléphone a montré des caractères japonais. J'ai montré l'écran à l'homme. Il a lu et il a ri joyeusement. C'était un rire chaleureux et gentil. Puis, il a pris son propre téléphone. Il a aussi tapé quelque chose rapidement. Il a montré l'écran à moi. J'ai lu, moi aussi, j'apprends. J'étais surprise et très contente. Nous avons partagé un grand sourire. Nous avons parlé avec l'application. Il était japonais et il apprenait le français. Nous avons échangé nos numéros. C'était le début d'une nouvelle amitié linguistique. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.